Sawa rero, bandanye umutwaye umwana, sibyo? Hama ibisigaye bindekere, nzovyimenyera, nzomenya umugambi wabyo. Nzotuma tujana, ivyo byose nzobiheba kuko nivyo nzi ico namukundiye. Bambanye ahandi nawo. Ndadikuka neza. Yewe, ni ukuri niba amahoro. Twe imvura yiriwe iragwa, niriwe ndaryama. Iki kizu nacyo kirangura. Je n'ukuri no gushakira icyo nkora. Erega namaze kwibagirwa ubuzima bwo hanze. Yego, rindira, ntona yuko muri iki gihe hari ibihe vy'imvura, wowe nyene urakobwa ko imvura kwije mu nzu kaze hagira agaco habone, hanyuma dutegure. Sawa bosi. Ese n'umuhungu yabaye gute? Eh? Indya zahiye. Je sinzi n'umuhungu hano wamukuye ikiyiko carura amafiriti niko abera ku meza. Yawe ntiwapfiye. Zana imbugita. Sinida bigutuma nimba wanyoye. Chéri, umukozi ni Uwasigaye mu ukumwirukana. nkono. Jewe asigaye amvugisha cyane kandi ibibazo mfise ni byinshi. Shaka kongera ibibazo vyiwiwe vraiment. Ni ukumwirukana nkarondera uwundi mukozi akiri umwana kwera. Namba ritabanywa, namba ribiki. Oya, sigaye ukarana. Aramvugisha abona yuko nifitiye ibibazo muri iyi nzu, mana yanjye. Namba rikigerageza Imana yampaye. Sinzi ko ava mu bantu kwera. Oya, we. Oya bosi, turara umvuganira bosi, reka ninataye. Ndakuvugira ibiki? Nzi ko tubanye neza bosi. Umuntu Yagarutse mu ngakomeye. Oya nene bosi. Ndi umwana Ewe, w'abandi. Waraviriwe canke ufite ikindi kibazo kindi kidasanzwe? Sindi wo ngaha mu rugo bosi. Turamvuganira nawe, ndi umuntu nk'abandi. Ndabatekera indya nkaza ndabaseriva. He mukundwa wanje. Chéri, geni. Nawe utesha umutwe. Abo tubanye uku nyene niko tubanye, mbega uvuga utarabona umuzamu ari aho, mbega yagiye he? Oya. Mbega yagiye? Yagiye gufata kamwe, yagiye kumwirengo. Eh, gufata akabazo kwakazi. Nyumvira no kuri kw'Imana. Niyo ngorane sinakubariye, aba baranwa uwo mbenga ninyota basigaye n'abakurambere. Je nambara bihangane, je sinshobora kubihanganira. Nuko tubanye, ariko uzoteba utubamenyere, uzamenyera none ko n'abakozi bo bagoye. Bagora bareka ababuze akazi ni benshi. Bosi. Burya ngaha imisosi nayihishije kweri. Kandi mwaza kujyana muca mugashiramwe ko. Kugira ntiza kunywa. Ndabaruriye. Twarurire mbere nkaho uzanye ibiki rero ukajyana ibiki. Bosi, bosi zamfata nabi. Byagora none nka ashaka turye cyane. Warasumye cyangwa niwe yasumye? Appétit bosi. Inde? Nena mabuja. Teri tesha umutwe ryo muri uru rugo mana. Nta kumugwanya afashe neza mugabo abakozi zarabarangirageje. Rindiriye ikibazo ngo witorere inyishu. Utorere inyishu. Utamwirukanye. Je ndagenda. Uwo twagakereze bya nane nabirambiwe, ushaka kumutesha umutwe. Je narakumenyereye, nakwihanganiye, mugo wese uko ukabona akunaniwe nzoca ndakumijura. Ongeze je ndumva nagwara n'umutima. Akabido ko gasaba gutega amara. Akoma kogeze jogo mabuja. None Verax? Nta mazi muri mu mapfungo. Urazi icyo ukora canke uri muri ninde? Urabona uyu mukozi wazanye aya musozi ndiko ndatibura. Ejo naraye ntariye kubera yatetse umunyu mwinshi, ubu naho ndaba ibintu ariko aragira none. Ndakwihanagura. Kandi ndakwihanagura. Byabira ni ukuri kw'Imana, umuhungu arakomeye. Urazi yuko imena yarageze. Mpore mwiza wanje, mpore mukundwa wanje. Je ndagenda. Mpore. Rero tuzomwirukana, uzomwirukana, urabona kajagari kumu. Je sinahora mbabaye kubera umukozi. Mukundwa, mpore mpore mpore, ndo akazi ni umukozi abatubanye gutya. Vraiment nk'ibintu uwo mukozi akoze. Eh? Umugabo mu rugo ntwahita umwirukana. Ni amafeni rero uza ngo uwo muhemba agende. Kugaruka. Je mukobwa ntumurindire, je rega ndafise amaboko ndazi gukora. None je sinzi gukora. Aho kugira ngo ari umutima. Erega n'ubundi ube gito bafise ari babiri. We boss. Nimwirukana umukozi asigara umuzamu, kandi bose nubwo ataraza nibuze ko yagiye kuba arakwega ugwabiri. Ndumva no gukira n'ingorane. Zana agapiripiri none. Ehe. Ehe. Nibagira- Urumva canke amatwi yicayeko? Ivyo vy'ubupiripiri ndabigusabye, n'ibindi usizobiparana. Urabona? Ndavuga mu kintu bita ifurusheti, boss. Aka kamenyero wa mugabo. Ntako mu- Mwirukana. Isobya canke n'umukozi nkawe turakina. Mwirukane Basi, cyane. Mwirukane, nzabyikorera n'ubundi ari ukuruhana ararusha. Mbona mbona n'izindya zibe zintuze. Werazaro! Tora ibirato ugenda nabyo. Ibyo birato byawe ntukishe amazi. Amazi bijyamo. Murabyinukiye. Mungu yarasize. Oya, mawe jereka. Genda ibihanagura kandi bire n'ingoga. Iryo tesha mutwe ryawe. Kuza uranyura umutwe. Ndabira ahantu ariko arakorera. None wewe uva mu bantu. Oya, je ngoma ndahakuhure, nawe ngoma ndahakuhure. Haruri iminsi usigaje ngaha. Uza urabara amajorojoro. Ararira bwatanyarutse. Mbere inzugi zo nta zose ntiwazimaze. Urabona rero, burya aha hose ubona ahantu nakuzanye ngaha, nashatse nibuke je ikintu cyahabereye ngaha. Ushaka kumbwira? Aha sinzopfa ndahibagira. Urabona, nubwo nzoba umugabo, nubwo nzobyara cumi na bu asha. Sawa nawe, nukuri je asha nasanze ari undi muntu. Ushaka kumbwira? Je burya ndakubwiye ikintu, simba ndiko ndakubeshya. Wenda nje ndakwizeye. Urabona aha hose ngaha, urazi igituma nahakuzanye? Eh. Aha harabereye ikintu gikomeye kuri jewe ntazopfa nibagiye. Reka kumbwira. Nubwo zobyara nyabenda, nubwo zobyara congera canke iminani, aha sinzopfa ndahibagiye. Ariko chéri, ndibaza ko nkunda. Cane yo, cane. Kimbwire rero. Urabona karya gasozi karya? Eh. Urabona kabona? Eh. Harya je niho nahira ivyatsi vy'impene. Sha nkagenda intuguta yanyishe. Yo. Sha, ndavyibutse. Sha numva wapi kwe. Pole. Ariko gusa Imana ishimwe. Kubera none akazi kajya waragatanguye gusa ubu ndeza ko urabibona yuko utanguye. Ahubwo Imana ihimbaza yo mwijuru. Imana yarahezagiye. Yego, yahezagiye. Amen. Ubu ndazi tuzoba mu buzima bwa Adamu na Eva. Kabisa. Urabona aha twicaye, iki giti nicyo naruhuka ko nkuku. Reka kumbwira. Nikoreye igunira ry'ibyatsi. Yego. Ah, nkavuga ataha ntihatari ubuzima. Ariko rero ubu ndibaza ibintu biriko biragenda neza, niyo mpamvu nyine nakuzanye ngaha kugira ngo kibe icibutso ndanabikubwiye. Urakoze chou. Ariko dishe gusa rero chéri, akayaga ukumva gute? Reka reka. Yo, umengo ndi Je kuri numva kariko karahuhera nyene. Umengo ndi kuri beach. Aje nawe urahakunda, ndabizi ba. None. Kandi burya wenza kujana igihe kimwe. Aha. Burya wogenda. Asha kubi rero. Nogenda. Sawa, tuzobiganira. Je mbere numva umenga hariho karinjira nyene no mu mutima nyene. Reka kumbwira. Yego, nukuri. Yuuu. Niko uri kumwe n'umukunzi wawe sha. Usanga biryoshe sha yo. Reka reka. Reka sha. Chéri, ni ukuvuga muri uno mwanya kubera twumva iyashu nuvuga je reka tuce tumanuka muri Nkaka, aba ariho twoga. Urabona irya Nkaka igabura Mwumba na Ngozi? Eh. Shaka ariyo aba ariyo tuja kogamwo. Urazi chéri, nanje narakunda koga mu ruzi. Ega nyine ino ntandi twoga ni mu Nkaka. Reka kumbwira. Eh. Ah, mbere niko kundi bibera bagira ngo. Uribira nyene n'amazi ahubwo ukayanwa, ugasanga no gutwarwa watwara. Reka kumbwira. Ubaza ko ari muri piscine, usanga amazi ari meza. Nta cucu hagomera kugira sintwagwa. Nta kibazo, byose ndabikora. Mbega nogesha n'ibido? Ibido? Eh. None ikindi ukogesha ni iki? Ni ibido nyene, ahubwo mbere uca tujana n'amabido. Abyo twogerako. Ko ndazi wewe kubera wiremera, hera siri wavyibushe. Uzohava ngora kwe, ahubwo numva ko nogushobora kugutera. Sha nzogwara ntuzonterura, ndakunaniye. Ube muri papotani. Ndakunaniye. Mbe nguri popotame je nkubu. Urabona? Je notuma ndaguheka. Je mu mugongo ndakwereka. Mu mugongo. Ingo. Jewe ndabe yuko nshobora. Jewe. Nshobora. Jewe. Jewe. Oya, nta n'ikintu. Akagongo kari kagiye. Have gusa yuko mwaje no guhera. Wewe. Eh. Oya. Uracakora ka kazi wewe? Oya, ntibikenewe ko kumenya. Oya, ntibikenewe kumenya wewe. Ingo hano mu kabarabara mwe kwa Karorepfo urahazi. Sangaho ndakwereka icyo unkorera. Nyaruka, koresha umwanya, koresha umwanya. Ego, koresha umwanya. Ah, umviriza rero, urakoresheje umwanya, ndabibonye. Nidirisha akakuguha, urabona kagaguka urakahira hariya aya kuri wa mutama. Sinzi ko uzi umutama gutya aya kira abantu batazi bakimutora. Uramubuze kajya agahungu kawe urakahira, urakaza. Ubu karagiye mu muci, uravyumva? Ubu karagiye mu muci. Rero nashaka ugakura ku mukobwa wanje neza cyane bibaye ngombwa, kuko namwiheje umukobwa wanje nubaguma mwirukako. Ubu rero jewe umukobwa wanje ndabona yuko ntaho bizoca kugira muhebe. Ibyo nta ngorane, Jack, niko kazi menyereye. Urabishoboye? Niko kazi menyereye. Urabishoboye? Sawa, bibaye ngombwa uzo. Jewe nta ngorane, ahubwo hakeneye amafaranga. Amahera si ingorane wanje. Ukeneye angahe? Jewe we burampaye amafaranga makeyi kugira ngo ariko kazi ndagashoboye. Reka mbe ndaguhaye avance, sibyo? Tora avance. Hanyuma aya ni nzoyaguha ari uko wanyeretse ikimenyetso cy'uko wakoze akazi. Jewe n'ubu nubwo ndangira hari ubumwe muca ngenda. Gusa ntibize bigaragare ko ndi muri byo. Wewe nta kibazo na kimwe. Gusa nawe uzi ukoresha umwanya ku kazi. Oya, je nta ngorane, nkibona ikimenyetso cy'uko wahwanije nzoca ndaguha inoti zawe. Rero je numva je nawe ndizajya mu mwanya zongevamwo yawe yabigiriye. Oya. Amasheri. Sa. Je ngenda be ntayo muhira ndabica ibyo ngenda gukora. Gusa shi ntari bwagere kugenda reka. Nanenga n'ubundi ndabizi yuko kubera unkunda inkumbu zitahera. Urabizi ko umuntu ukunda inkumbu ziguma zagize. None ntubyumva nyene. Basi katumara amasaha 2 ngaha basije dutaha. Oya hashu. Menyana aho byoboneka nabi mu maso ya mama. Ubwo gushwane? Se mama wawe nyene ndaza arakara. Kandi nanjye sishaka yuko ashobora kugushwanira kubera jewe. Sawa, reka tugende. Tuzopangana uwundi munsi wo kugaruka ngaha nyene. Ego. Sawa. Sawa. Nkwega rero. Mpagurutse ndazi wewe. Sheri reka sheri je no kwigumira ngaha ndaje nawe. Basi tuzosubira. Sheri ryari? Dupange vendredi. Vendredi? Sawa. Baza ko atakibazo. Oya. Tuzosubira. Sawa, nta kibazo. Ah!